Ce deck Ronflex est monstrueux. Le but de ce deck est hyper simple. Tu utilises Cri Espace Brisé de ton Giratina pour le charger. Ensuite, grâce au super bonbon que tu vas mettre sur ton Pokémon de base pour le faire évoluer en Lunala, tu as la capacité d'utiliser 100 talents. 100 talents te permet de déplacer toutes les énergies de Giratina sur ton Ronflex. Et là, bim, point torpide et tu lui mets des dégâts. Et croyez-moi, 130 dégâts aussi rapidement, ça fait mal. Et voici la decklist. N'hésite pas à t'abonner, à liker et à commenter quel sera le prochain deck.